Hei, Olli on siin. Nüüd enne seda videot, mida te nüüd nägema hakkate, oli tegelikult filmitud veel üks video. Seda videot ma pigem ei hakka teile näitama, kuna ta ei ole nii huvitav. Video sisu oli põhimõtteliselt see, et ma üritasin tund aega diagnostikaseadmega siis aru saada, mis on sellel tagurpidi käigul viga. Õppisin seda diagnostikat seal ja sain lõpuks mingisuguse 17-minutilise video kokku, kuid kuna sellel ei olnud mingisugust nii-öelda lõpplahendust, diagnostikaga ma midagi vähemalt kasti kohta teada ei saanud, siis ma pigem ei hakka seda näitama. Selle asemel lähme kohe järgmise video juurde, kus ma viin selle X5 siis professionaalide kätte, kes lõpuks siis saavad teada, mis minu kastil viga on ja teevad selle korda. Nii, kuna täisid tuleb liigutada siit eest ära ja ega ma siin ise rohkem diagnoosida ei saagi, siis on mul vaja vahetada aku, sest et sellel autol hetkel on 0 elektrit. Pagassi sain ma lahti siis ainult sellest käsi tõmbamisest. Ilmselgelt see mul ka alla ei sõida, sest et 0 elektrit on. Nii et tuleb see varuratas ja kõik see eemaldada ja seal all on aku ja see tuleb ära vahetada, mis laeb mul toas. Nii, pagassi kate on eemaldatud. Nüüd tuleb varuratas välja võtta. Õnneks on siin olemas siis selline tõstja, mis peaks tegelikult siis siia peale minema ja siis ma saan lasta selle alumise ukse allapoole, aga mul seda alumine ei tööta, nii et see tuleb mingil muul moel siit välja tõsta toore jõuga. Nii, varuratas on nüüd välja tõstetud. Nüüd pääseme hõlpsamini ligi siis akule. Nii, siin on mul siis 40 potti. Nii, kas need on ka siin 10-sed? Ei, need on suuremad. Äkki on 13. Nii, mõõtsin ära, need on 13 siin. Üks, 2, 3 ja 4. Ja nüüd peaks need ära saama eemaldada. Ja põhimõtteliselt ongi nagu aku käes. Ilma teadmata, kuidas ma selle kõik tegelikult maha saan. Ma lihtsalt katsetan. Siin on 13, siin on 10. Vaatame, kas nii, see on lahti. Vahetame padronid ära. See oli juba niigi lahti. No. Siit on muidugi üle selle pagassi ääre ülimugav upitada ennast. Nii, miinus on maas. Seal on
siis mul ei ole seda lahti vaja, selle võime tagasi kinni keerata. Vot kus lops. Nii, ma oletan, et 10 kukub, 10 kadus. Kas see on ka siis 10 või? Ei ole. See on 13 mulle. No, tule ära. Ops. Ja pluss on ka maas. Ja saamegi akusid kätte. Ops. Nii, kas ma ühe Opsti. Ja ongi aku käes. Ja vana aku pluss klemm on siin ilusti oksuteerunud. Mis on asi, mida äkki uue akuga saab parandada. Ma ei filminud sissepaneku protsessi, aga uus aku on siin oma koha peal ja vaatame, kas ta töötab. Nii, aeg on viia X5 siis päris remonti. Aku on vahetatud, aga ta on siin päris paar päeva niisama seisnud. Lähme vaatame, kas ma saan ta niisama käima või ma pean taisilt täkku võtma. Ja kolmas kord ka. Paneme täkku siis. Damn, täkumeister Daisy back at it again with a katkine kenekas. Seekord andsin ainult 5 minutit laadimist, vaata, mis ta nüüd teeb. Opsti! Vaatame, kas saame kohe tuled ka kustu. Opsti! Korras! Olemas! Mida ma küll ilma Daisita teeksin? Nii, ja alustame siis teed Tartu poole. Nii, mul on 60 kilti minna, kas ma lähen sealt poolt, kus on maantee, või ma lähen täistuisanud külatee kaudu. Ma olen täistuisanud külatee kaudu, sest et seal ma saan aeglaselt sõita, sest et kuna mul on kast peetis, ma ei taha väga üle 70 kildi sõita, aga samas mul on maastur. Nii, esimene probleem kohe avastasin. Korra vajutasin pidurit ja käib rattatatatata ja rool, vaata, kus ma saan videole.
There we go. No, näiks see, mis see on. No, venime siin mingi 70-80 kilti tunnis. Praegu on 2+1 minu kasuks. Ja mitte kedagi ei ole näha, aga ma tean juba suht kindlalt, et kui 2+1 minu kahjuks tuleb, siis on mul pikk rivi taga. Pikk rivi. Just jäin mõtlema, et iga kord, kui ma selle X5-ga sõidan, on tal mingisugune probleem küljes. Kõigepealt sõitsin ma siis nii proovisõidul kui ka siis Tallinnast koju. Sõitsin niimoodi, et pagassi luuk lahti ei käi, või oli kogu aeg lahti kinni läinud. Siis järgmine sõit oli kodust siis remonditöökotta ilma piduritata, sest et voolik oli konkreetselt puruks. Ja nüüd ma siis sõidan kodust remonditöökotta, et käigukast saada teada, mis seal viga on ja loodetavasti korda teha. Iroonia missugune, sõidan katkise BEM-iga ja ees, ei suumi välja, on Intercarsi auto, kes veab siis auto jumpena. Lõbus, mul on ka vaja. No nii, venin siit tükk aega oma 780-ga ja nüüd tuleb mul selle katkise kastiga teha möödasõit. Ops, aga tee tundub õnneks vaba olevat. Möödasõit õnnestus. Ma olen kuulnud jutte, et mingisugused kutid, kellel on X5 tagumist käiku enam ei ole, et nad sõidavadki pikka kuid, võib-olla isegi aastaid niimoodi, et nad sõidavad täiesti normaalselt, aga nad siis planeerivad oma reise nagu niimoodi, et nad ei peaks kuskilt tagurdama. Nad sõidavadki täiesti normaalselt, aga kuna ma ei tea, mis mul siin viga on, siis ma igaks juhuks loivan 780-ga mööda maanteed, sest et juhul kui siit midagi peaks puruks lendama, tui, et siis äkki õnnestub teha niimoodi, et mul kast peab võimalikult hästi vastu sellele, et ma ei peaks uut kasti ostma ja siis seda kuradi üle kontrollima ja ma ei tea mida veel. Äkki saab selle kastiga asjad aetud. Ja jõudsimegi Tartusse. Sõit siia kulges mure vabalt, kuid mul on vaja veel jõuda remonditöökojani. Praegu mingisuguseid probleeme pole nagu esinenud, loodame, et sinnamaani ka ei esine. No nii, kohe tuleb esimene kohalt minek peale maanteesõitu. Vaatame, kas läheb kohalt minema ka. Hopsti, väga ilusti läheb. Käiguvahetus. Väga ilusti vahetab ettepoole kõike. Võiks tahapoole samamoodi vahetada. Nullisin veitsen maanteed ära ja 7,7 liitrit sajale. Üks hullu masteri kohta pole tegelikult isegi pahana. Kurat, ma unustasin videot teha, mul on inimesed selja taga, aga põhjusi foori taga tagurpidi käigu sisse ja auto hakkas tagurpidi sõitma. Väga veider. Teeme korraks ühe kõrvalpõike Annelinna Prismasse, kuna ma olen enam kui kindel, et ma saan siit otse läbi sõita. Juhul, kui mul tagurpidi käik ei tööta, aga ma tahan seda proovida uuesti, kas ma saan kaamera peale ta. Nii, proovime korra, paneme neutraali peale, vaatame ei liigu kuskile, panen tagurpidi käigu sisse. Hopsti, ja täitsa ilusti töötab, väga veider. Nii, auto on remonti antud, vaatame, mis nad ütlevad, milles viga on, kas on solenoid või on midagi olemat. Nii, X5 on remondist tagasi. Muidugi.
ja täiesti ilusti tagurdub nüüd. Probleem oli siis selles, et solenoidi sõel oli pealt minema jooksnud, oli ummistanud käigukasti need kanalid kinni ja siis nüüd on korras. Kast käitub ilusti peale remonti, aga mida nad veel ütlesid, on juba järgmine tähelepanu koht, mis on siis see, et taga parem pidur jääb peale, et pidurid võimalikult vähe, kui sa siit ära lähed. Tuleb jälle hakata mingisuguseid asju vaatama. Lõbus. Ja nüüd ma siis munen oma kinnise piduriga. Peegel on ka ilusti seal, et ma näeks, kui peaks tossama hakkama, aga üritame siis mitte pidurdada ja äkki saab kuradi elusalt koju ärada. X5 jõudis elusalt tagasi, midagi põlema ei läinud isegi mitte tossama, aga pidur oli päris kuum, kui ma koju jõudsin. Vähemasti ma sain aga teada, mis oli minu kastil viga ja nüüdseks on see siis ilusti korras ja töötab nii, nagu ta peab. Kuna ma too hetk päris ilusti vist ei seletanud seda, mis seal viga oli, siis idee oli selles, et tagurpidi käigul on üks solenoid ja selle solenoidi peal on siis sõel. See sõel oli oma kohalt ära tulnud, tuuritas mööda käigukasti ringi, läks kildudeks ja need killud siis ummistasid mehhatroonikaploki kanali ära, niimoodi, et see tagurpidi käik kogu aeg sisse lülituda ei saanud. Lisaks oli seal kastis ka üks klapp, mille kallal siis väidetavalt oli omavoliliselt midagi tehtud, natukene üleannetult käitunud ja see klapp tuli sealt eemaldada, sealt puuriti remontmõõtu ja pandi uus klapp asemele. Mis seal tehtud oli, kuidas seal tehtud oli, ma ausalt enam ei mäleta, kuna see juhtum leidis aset siis kuskil 2 kuud tagasi ja see oli üsna lühikene suusõnaline vestlus, aga mis vahet sellel enam on, vähemasti on ta nüüd korras. Kui sulle meeldis see video, mida sa just nägid, sa võid julgelt panna sellele like'i. Kui sa tahad teada, mis saab sellest pidurist seal taga, siis sa võid julgelt subscribe'ida. Nii näed sa seda, mis sellel piduril viga oli, kui ka kuidas see korda saab ja mis vead veel sellel X5 on. Lisaks on mul ka teisi autosid, nii et nii saad sa teavitusi, kui ka mõned minu teised autod teie ette jõuavad. Kui aga sa jõudsid siia lõppu välja, siis ole hea, pane kommentaariumisse kirja, mis sa arvad, mis viga võib olla selle piduriga. Hoia meeles, et BMW-l on siis käsipidurid, mis on trumli sees lisaks tavalistele piduritele, nii et kumb on vigane, kas on käsipidur või on tavapidur.